Cleo. Madam Cleo. Ako kay Gribon. Di na bali. Di na bali. Tama, alay mo kay ang ribo na sa likod. Kisa man na. Wiu wiu. Dog. Smile. Smile. Lagi kuha niya, Bi. Ano daw? Ayaw birahakis. Kaya lang, Bing. Yatag lang sa iya ba? Be. Paguniti, oo. Birahon man nimo. Isa lang. Isa lang. Isa lang. Isa lang yung pagunitan. Pikas lang. Mahirap magbaro daw siya sa pig. Oo. Kuhan siya. Eh, magkano man na siya. Pig. Uy! Ngutot! Ngutot ka! Biya. Uy, gusto ulo? Pero pig di, oh. How are you today? Very well, thank you. Run away. Run away. Di ako po doon yun. Very well, I thank you. Run away. Run away. Muskaril. Elephant, Bill? If you should meet an elephant upon a summer's day, what would you do? And what? Would you say, good morning, elephant? How do you do? Lovely morning, elephant. Now may